auditeur, mon visage, pour moi seul vaut un portrait. Mon miroir en garderait le secret, si j'étais sage. Parmi mes petits-neveux, qui lui sourira? Qu'importe, quand la folle tête est morte, la couleur de ses cheveux. Oh, poète éphémère, laissons la postérité, n'est-ce pas, en vérité, la reine de nos chimères? Lorsque les morts ont été 50 ans couchés ensemble, tout le monde se ressemble, la laideur et la beauté, la chair fine et la grossière, le cerveau du villageois, du poète et du bourgeois font une même poussière. Lèvres qui rient, dents qui mordent, langue qui pique ou caresse, bras qui soutient, main qui blesse. Depuis longtemps tout est mort. Le cœur dur et le cœur tendre, l'œil noir, l'œil gris et l'œil bleu sont éteints et de leur feu il ne reste que la cendre. En attendant, ici-bas, voyons-nous ce que nous sommes. Dans leurs traits d'enfant, les hommes ne se reconnaissent pas. L'heure en fuyant nous emporte. Mon portrait de l'an passé est celui d'un trépassé. La forme d'hier est morte. L'œil, pour en garder un trait, le confie à la mémoire. C'est celle-ci qu'il faut croire quand on veut faire un portrait. Celui que je vous présente m'a-t-il ressemblé longtemps? Je l'ai bauché à 20 ans. Je le retouche à 60. Dans le chemin des aïeux, j'ai cheminé. Suis-je en route, devenu sage? J'en doute, mais je suis sûr d'être vieux. Je suis normand d'origine. J'ai quelques ancêtres inconnus. À la conquête venue, avec Rollon, j'imagine. Il s'est pris un beau matin des yeux noirs de son esclave et croisa la race slave avec l'élément latin. Ce qui fit que, sous leur chaume, je doute que mes aïeux eussent encore les yeux bleus au temps du grand roi Guillaume. Si quelques-uns furent grands et minces de la ceinture, je suis, par triste aventure, fort déchu de mes parents. Suis-je un nain? Pas tout à fait. Je fus, au moment propice, déclaré propre au service, devant monsieur le préfet. Et dans la troupe de ligne, remplacé fort à propos, je suis mort sous les drapeaux d'un coup de fièvre maligne. Aurais-je, à mon régiment, sauvé l'honneur de ma race? Beaucoup plus heureux qu'Horace, je l'ignore absolument. Quand, aux heures opportunes, je consulte mon miroir, sous un double sourcil noir, j'y vois deux prunelles brunes. Le regard en est-il doux? Correspond-il au sourire? Je ne saurais vous le dire. Curieux, informez-vous. N'interrogez pas ma mère, si ce n'était qu'indiscret, mais ma mère mentirait. Ah, laissez-lui sa chimère. J'ai le front large, fuyant et haut. Je crois que ma tête est bien celle d'un poète, gai, paresseux et bruyant. Les cheveux de mon jeune âge étaient plats, fins et châtains. Ils sont partis au déteint. Rose d'antan, bon voyage. Comment mon nez est-il fait? N'est-il pas, suivant l'usage, au milieu de mon visage? À peu près. Pas tout à fait. Il suit une ligne courbe dont le contour sinueux, en un repli tortueux, vers le milieu se recourbe. Mais je suis fier de mon nez. Il aurait fait ma fortune dans ce pays de la lune où les Camus sont bernés. Mes oreilles, mon physique, ont un appareil normal. Elles retiennent fort mal, mais comprennent la musique. Sur leur fantasque tambour, souvent les graves paroles, sautillant comme des folles, se changent en calembour. Et, croyant faire merveille, la rime, en toute saison, rayonnait de la raison dans le fond de mes oreilles. Avec son sourire ouvert,
Ma bouche vaut bien le reste. Elle est petite et modeste. C'est sa langue qui la perd. Langue souple, leste et longue. Langue au tranchant filet, qui n'a jamais reculé devant syllabes ou diphtongues. Langue au retour indulgent. Langue fidèle à ses causes, qui, sans pitié pour les choses, ne médit jamais des gens. De ma barbe à ses griffins, les poils aux différents tons cachent mal les deux mentons que sa broussaille accompagne. Mes jambes, certainement, sont trop courtes pour le buste, et tout l'ensemble s'ajuste assez singulièrement. Mais, à la lourde machine de ce corps mal ordonné, la nature avait donné bon genre à essouffler chine. Que de défis insensés j'ai fait, que de courses folles, de chutes, de cabrioles, sans avoir les reins cassés. Parmi mes rêves d'athlète, l'ombre du clown pailleté passait dans ma vanité avant celle du poète. Dans son vol capricieux, le fantôme de ma gloire, dans les cirques de la foire, faisait le saut périlleux. Comme un écureuil en cage, mon esprit souffle et retord, est à l'aise dans mon corps, il est fait à son image. Il court follement, il croit qu'en tout la ligne brisée est moins bête et plus aisée à suivre qu'un chemin droit. Il bondit, monte, dévale, cherche à plaisir des détours, se dérobe et fait des tours, de force par intervalle. Par caprice, il fait des sauts et des bonds de 20 coudées. Sur la corde des idées, il fait parader les mots. Mais tant que la corde vibre, le pantin, leste et subtil, fait, par attrait du péril, des prodiges d'équilibre. Il est simple et compliqué, franc du collier, mais fantasque. Il aime à sentir un masque sur sa franchise appliquée. Sa farce la plus cruelle est de happer la raison pour la fourrer en prison dans une rime nouvelle. Dame Raison n'entend pas très bien la plaisanterie. Elle grogne, se récrie, l'espiègle rit aux éclats. Et dans sa logette étroite, mais de force grand-maman, il la plie adroitement, pouce gauche, tire à droite, cherche le joint, cherche encore, donne un petit coup de lime et l'enferme dans la rime, comme dans un étui d'or. Elle reste sérieuse, dans son cachot éclatant, et de sa niche on prétend qu'elle est un peu glorieuse. Amis, lecteurs indulgents, souriant ses caprices, n'êtes-vous pas les complices du poète? Bonnes gens, jetez un coup d'œil rapide sur son œuvre d'aujourd'hui, mais n'avouez que l'étui, ne l'ouvrez pas.